El silencio en la oscuridad, el crujir de algo mientras no ves. Sentimientos tan fuertes tienes cuando la historia escuchas cerca de la fogata con el tío Pepe. Un lugar donde escucharás historias sin igual, ya verás. Acércate a la fogata del tío Pepe. El silencio en la oscuridad, el crujir de algo mientras no ves. Sentimientos tan fuertes tienes cuando la historia escuchas cerca de la fogata con el tío Pepe. Un lugar donde escucharás historias sin igual, ya verás. Acércate a fogata del tío Pepe.